Spremni za polazak? Spremne. Spremni? Tamo je Lebršnik, desno je Volujak. Predivno. Kakva panorama. Planinski divlji konj. Znači koliko se biraš i poštiš i pobeći. Evo ga, vrh, Kuk za Ferat. To je nečiji konj, a? Bukvalno majicu imam dok mi nije topić toliko dugo. A meni je stomak go, vidiš? Moj ne. Moj ne. Ajde, ajde. Još malo stigli. I na vrhu. Volujak. I Bioč. Tamo ispred je Bioč. Tamo se vidi u daljini prekleti. Da, vidi se i Durmitar. Vertikala. Pogled na Maglić. Ispred nas je Trzvika. A tamo su vrhovi Bioča. Veliki Vita. Tu je Bubreg, Nož i ostali vrhovi.
žurimo, a ja bih sve da stanem da slikam. Ova prava lepota. Ovaj prelom ovih boja. Pogledaj. Nevjerovatno. Video penjanje na Trnovački Durmitor. Evo nas, nismo daleko. Hajde da nas uslikaš ovako prema dolu. Evo, stižemo. Blizu Trnovačkog Durmitora. I odavde pogled na Trnovačko jezero i Maglić. Kakva panorama. Neverovatno. Evo, hoću. Jedino leći odspavat, ja ova gladna nisam. Evo, silaženje divljim stazama.
to Kommer chodzi. han till lunch?